Dwynwen Teifi yw'r enw, ac fe ges i ngeni a magu yn y Ffrin Tywi yn Sir Gar. Ond ers 10 mlynedd ar 20 bellach, dwi'n byw yn ardal Llandysul yng Ngheredigion. Fe fues i'n athrawes drwy gydol yn oes am 39 mlynedd, dechrau yng Nghaerdydd, yna wedyn yn St Clair, a gorffen fel pennaeth adran yn Ysgol dy Ffrin Teifi, Llandysul. Yn ystod y cyfnod, ro'n i'n dysgu hefyd, ro'n i'n diwtor Cymraeg i oedolion. Dwi wedi bod yn diwtor Cymraeg i oedolion ers 1977, nifer o flynyddoedd. Ac ar ôl i fi ymddeol, fe es i ati hefyd i wneud gradd meistr mewn ysgrifennu creadigol. Ac dwi'n credu bod y ffaith mod i wedi bod yn dysgu Cymraeg i oedolion ers nifer o flynyddoedd, a'r ffaith mod i'n hoff o ysgrifennu creadigol, i bod nhw'n gyfuniad ar gyfer bod yn rhan o'r gyfres hyfryd hon o lyfrau ar gyfer oedolion sy'n dysgu'r Gymraeg, sef cyfres Amdani. Y llyfr yma, yr enw arno fe yw y Llythyr. Ac wrth gwrs, mae'n sôn am bobl sy'n byw mewn pentre bach o'r enw Tre Ddafydd yng Nghymoedd De Cymru. Ac mae Megan a Hugh sy'n gymeriadau yn y nofel yn gariadon. Ond y cwestiwn yw, a fydd eu cariad nhw yn ddigon cryf i oroesi'r amgylchiadau dyrys sydd yn eu cwmpasu nhw. Mae marwolaeth, mae teuluoedd nhw a'r blynyddoedd ar wahân i gyd yn eu herbyn nhw. Ond dwi ddim am ddweud rhagor, prynwch y llyfr mwyn i chi ddarllen y stori drosoch chi eich hunain.